Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video so khe chung nailai na. Tini khe chung uchih tre keha YouTube channel ni earning no chung nailai phi na. Abo khe sbo ni channel hing khe chung joto sisrao ye tongmo, chung joto bini rchamung rao no khna ye tongmo, chini Madam Parmita Reang ni bini channel no se chung nailai na. Taoh le kla laphi thanngmo ba, taoh le miss le ongsi ya, taoh le chung madam no ma hinglai nai ha. Khe chini Madam Parmita Reang ba ID Parmita Reang, bini channel ni earning no se tini chung bo video wo nailai na. Bini channel dei yo le bsa so tal dei yo earning phi tong, bsa so bung le YouTube ching yo income earning khe phi ye tong, juga phi ye tong, abo no chung tini bo video so nailai na. Ang nrao no bini YouTube channel ni earning no nrao no phnuh ye ri nai. Khe abo ni bo panda nrao video no raisamo ching kathaoh yan jora nai tong di. Khe tre channel no bo subscribe khe kong ye tong sing khe subscribe khe ri di. Tre bo dei video kta kta buskang pho nuhsao phi nai bo panda wo. Khe phai ye taoh chung nailai naigra na chini ID Parmita Reang ni YouTube income no. Taoh ang nrao no aini laptop wo tui yang thanng nai, nrao nai ye tong di. Khe phai ye taoh chung nailai na, taoh ang nrao no aini laptop wo tuibi phai ha, taoh ang nrao no phnuh ri nai. Hing khe taoh wo chung boro wo, boro soi rtuh lai na, nrao bo sahka wo soi rtuh mai nai, khe bo tola wo, boro wo nrao soi rtuh mai nai. Khe taoh wo ang boro wo Parmita Reang, boro ID Parmita Reang ni channel, boro wo ang soi ri nai. Khe nrao boro wo soi ri di, channel mung sbo no rtuh ni mchu. Khe taoh wo ang boro soi ri ha. Soipai khe chung tma ma khe nai, bo search hingmo option, boro chung click khe ma nai. Khe taoh ang bo no search khe ri nai. Khe boro search khe ri ha. Search khe pai khe chung sa ma naising nai, taoh chung sa naisinggra na. Khe nai di taoh wo boro bodei khe khusa phai nai. Khe boro wo, bo bini mung nrao nai nuh khna bo, boro wo waiha click khe ri di. Khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe chung sa naisinggra na, taoh bo loading ong phai nai. Taoh chung sa naising tonggra na. Khe taoh boro net sa slow mo ni bo panda wo, boro sa loading tong ou. Taoh chung sa naising tonggra na. Khe nai di taoh boro bodei khe ads phai nai, khe bo no ang close khe ri nai, bo close mo click khe ye. Khe boro close khe ri ha. Close khe pai khe nai di boro wo nrao nai nuh khna, boro wo taoh wo, boro ID Parmita Reang ni bini channel home page boro wo khusa ye phai ha, bodei khe ye. Nrao nai nuh khna bo, nai di bodei khe ye, bo ong ha bini channel ni home page. Hing khe boro nrao nai nuh khna, taoh wo boro bung total bini channel wo video upload khemo boro wo 123, boro nrao nai nuh khna. Boro wo video tang 123 boro wo joma wo bung video upload khe ha. Hing khe taoh wo boro bini subscriber khebu boro nrao nai nuh khna total 123K bo nrao nai nuh khna. 123K tong ou boro wo. 123K, 1,23,000 boro bini total subscriber tong ou. Khe abo pai khe jang boro total video bini channel wo views ong phaimo abo pho nrao boro nai nuh nai. Khe bodei khe naipai khe jang boro country India boro nrao nai nuh nai khe channel type khe music, boro bini music channel. Khe bodei khe nrao naipai khe jang tola phaikhlai di, jang tola phaikhlai boro nrao tre bini subscriber reing, video views reing abo rao pho no naimai nai. Khe bodei khe naipai khe taoh khe chung bini estimate nailai na. Bini estimate ong ha talboi yo bsa ha phai khe boro nrao nai nuh nai. Bo nai di estimated monthly earning hing tong ou. Boro wo 48 dollar ching yo 771 dollar bini talboi yo income tong ou. Hing khe taoh wo chung bo no Indian rupees bai khe convert khe nai na bsa ha income ong. Khe taoh ang bo no nrao no boro calculate khe phnuh nai. Khe taoh ang boro calculator lagra no. Khe boro nrao nai nuh khna bo calculator. Khe boro wo bini minimum income ong ha 48 rupees, sorry, 48 dollar ching yo 771 dollar ni jora tong ou bini monthly estimate. Hing khe taoh chung bo minimum income ching yo nai na, minimum 48 dollar ong khe boro nrao nai nuh nai, 48 bai bo no chung into 80 rupees khe khe. Taoh boro nrao nai nuh khna 3840 rupees, boro bini talboi yo phai ya hing pho, boro bini 3840 rupees le phai ou bini channel wo. Hing khe tre boro wo bon slái pho no gbang ongmai ou bini channel wo, boro wo total bini talboi yo 5000 ching yo 70,000 ni jora wo tongmai ou, 5000 ching yo 10,000 ni jora wo bini income ongmai ou bo channel dei yo. Khe bo khe ong ha bini channel ni talboi ni estimate earning, khe bo no chung borsi boi ni hisab wo nai ha sing khe boro nrao nai nuh nai, borsa ni khe 579 ching yo 9.3K dollar ni jora boro bini channel wo earning ongmai ou. Khe bo no chung taoh wo bo no calculate khe nai khe 579 dollar bo minimum income, bo no pho chung calculate khe nai khe taoh bsa phai, taoh abo pho nrao no ang phnuh ye ri nai. Khe taoh ang uchih boro calculator la ye boro ang nrao no phnuh ye ri nai, boro calculate khe ye. Khe bo no ong ha, bo bini minimum borsi boi ni bo khe income se, borsa ni bo asuh hui income khe mai ong ye phnuhmo estimate. Khe bo 579 dollar pho boro chung nai nai ha sing khe, taoh wo boro calculator la nai khe boro 579 into bo no taoh wo 80 rupees bai chung calculate khe khe, boro nrao nai nuh nai 46,320 rupees boro bini tongmai ou. Hing khe boro chung keha rom mai ou, boro bini borsi boi yo income ong ya hing pho jepho 50,000 ching yo 1 lakh ni jora bini borsa ni income ongmai ou bo bini channel dei yo. Hing khe bo khe ong ha bini channel ni full earning details, bung talboi yo bsa ha rang juga, akhe bung borsa ni le bini YouTube channel ching yo bsa ha rang juga, abo joto suh rao. Khe taoh le nrao nai ye simai nang khna chini IB Parmita Reang ni YouTube income bsa ha, bung talboi yo bsa ha income khe tong, bsa ha rang juga tong YouTube bsing yo. Abo joto suh rao no nrao kaham khe no nai ye simai nang khna ye asa khe ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto pho je taoh wo pho bini channel no subscribe khe kho khe ye ong ye tong mi ha sing khe nrao bini channel wo thanng ye visit khe mai nai. Akhe tre bini channel no nrao subscribe rao khe ye bung no nangkhruh mai nai. Khe tre abo ni loge loge yo aini channel no pho subscribe khe di, aini channel no pho nrao support khe di, abo ong khe se tre nrao buskang wo bodei video kta kta nuhsao mai nai. Khe basuh no tini ni video le nrao bo video no brekhe ma tong ya ha nrao ano comments dei khe siri di. Khe tre buskang wo le nrao sbo ni channel ni earning no naimchu, ba sbo ni YouTube income no nrao naimchu, abo pho nrao ano comments dei khe siri di, nrao comments khe ha sing khe ang abo ni baoh ye buskang wo video tuibi ye phai nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.